Mae'r pandemig yma wedi ei gofodi ni i gyd i feddwl am sut rydyn ni'n gweithio a chrosawu ffyrdd newydd, mwy hyblyg ac arloesol o weithio. Er bod y diwrnod gwaith yn wahanol nawr i'r hyn yr oedd cyn y pandemig, mae'n bwysig i gyflogwyr a gweithwyr cofio bod hawliau a chyfrifoldebau gweithlu yn dal i fod yn perthnasol. Felly, rydym wedi lansio ymdrech newydd a fydd yn cryfhau'r dealltwriaeth o hawliau a chyfrifoldebau yn y gweithlu yn yr amseroedd sydd ohoni. Gan weithio gyda'n partneriaid cymdeithasol, gan cynnwys TUC Cymru, RFSB, CBI a Siambrau Cymru, yn ogystal ag eicas a chyngor ar bopeth, rydym wedi dod at ein gilydd i godi ymwybyddiaeth o ble y gall gweithwyr a chyflogwyr ddod o hyd i cefnogiaeth a cyngor sydd ei angen arnynt. Mae COVID-19 wedi tynnu sylw at yr angen i weithwyr ddeall eu hawliau cyflogaeth yn well. Mae angen cefnogi cyflogwyr hefyd, nawr yn fwy nag erioed, a thrwy'r ymdrech yma rydym yn cysylltu busnesau ledled Cymru a'r cefnogaeth a'r cyngor sydd ei angen i cydymffurfio a'r gyfraith. Gyda'n gilydd, byddwn yn helpu atal, canfod a datrys problemau cyffredin yn y gweithlu, gan gwneud y gweithlu yn lle mwy diogel a thecach i bawb. Gallwch ddarganfod mwy drwy fynd i gwefan neu drwy chwilio porth sgiliau, hawliau a chyfrifoldebau gweithlu.